وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Дала боху: «ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه». Ша цхьаллиг цхьанна ца делла ши дог стеган кийра. Цо хӀун гойту аьлча, хьо Дела хьехош волуш, юххе цхьа хӀума, телефон кегош волуш, и цхьа забаре хӀума хуьлий? Дела хьахаве, тӀаккха телефон кегош валахь, хӀунда кегош ву ахь иза? ХӀун ду ахь кегош дерг цигахь? Я ловзуш волуш, Дела хьехош ву хьо цигахь. ТӀаккха хьехаме ладугӀуш валахь, цигахь Дела ву вуьйцуш, пайхамарш бу, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйцуш. Доцца аьлча, бусалба дин дуьйцуш ду цигахь. Цигахь юкъа-юкъа ахь цхьа зикр деш хилча, хьо хьеца хьехаманна цхьа тӀаьхьа ца кхиа там бу. Доцца аьлча, цхьа хӀума дича дика хир ду аьлла хета суна, валлаху аӀлам. Цхьа хӀума дича дика хир ду аьлла хета суна, хууш верг Дела ву, нагахь санна хьоьга зикр деш, хьехаме ладегӀалахь. И ша ду, амма телефон кегош, хӀун ду ахь цу чохь кегош дерг хьаьжжина хир ду иза. Цхьа динехь долу хӀума кегош валахь ша хир ду и, вацахь, цхьа дуьненан хӀума далахь, тӀаккха мегар дац иза, валлаху аӀлам.